tītauhia te taʻata faʻaʻamu manu meri ʻia hiʻopoʻa i tāna ʻāfata meri hōʻē taime i te ʻāvaʻe, e ʻia au i te tau faʻaʻamuraʻa e hau atu. E piti ia tau i Pōrīnetia nei, te tau veʻaveʻa maitaʻi nō te faʻaʻamuraʻa i te ʻoʻotiraʻa, e te tau toʻetoʻe, e tau haʻamaharaʻa nō te manu meri, ʻeiaha rā nō te taʻata faʻaʻamu manu meri. Mea faufaʻa rahi ʻia hiʻopoʻahia te mau ʻāfata faʻaearaʻa nō te mau manu meri. I te mea e rāveʻa teie nō te taʻata faʻaʻamu manu meri i te hiʻopoʻa i te faito pūai o te nana manu meri i roto i tā rātou tautoʻoraʻa i te mau mahana atoʻa. Teie rā, ʻia hiʻopoʻa ʻoia i tāna mau ʻāfata, e ʻere atoʻa i te mea au-roa-hia e te manu meri ʻia haʻuti maorohia ʻoia. Tītauhia te taʻata faʻaʻamu manu meri ʻia rave pāpū i tāna ʻohipa i te ʻoiʻoiraʻa e nehenehe. ʻEita ʻoia e hiʻopoʻa i tāna mau ʻāfata i te taime mataʻi pūai, nā reira atoʻa i te taime ua. Hou te taʻata faʻaʻamu manu meri ʻa haere ai e hiʻopoʻa i tāna mau ʻāfata meri, tītauhia ʻoia ʻia ʻahu mai tōna ʻaʻahu pāruru, e tōna nau rimarima, te hōʻē paʻaʻū tei tāmā-maitaʻi-hia i te auahi, nō te ʻiritiraʻa ia i tāna mau tāpoʻi ʻāfata, e tae noa atu i tāna tutuha auahi, ʻo tāna i faʻaineine, ʻia noaʻa mai te auahi ʻuoʻuo e te toʻetoʻe. Hou ʻoia ʻa ʻiriti ai i te tāpoʻi o te ʻāfata, e hiʻopoʻa ʻoia i te huru o te rereraʻa o te mau manu meri i raro i te ʻāfata, i niʻa i te tahua rereraʻa. Mai te peu e rere rahi te manu i roto i rāpae, e tāpaʻo maitaʻi ia te reira nō te hōʻē ʻāfata oraora maitaʻi. Mai te peu rā ʻaita i rahi te manu meri e rere nei i roto i rāpae, e ʻāfata ʻohipa ʻore ia te reira. Hou ʻoia ʻa ʻiriti ai te tāpoʻi ʻāfata, tītauhia ʻoia ʻia faʻaauauahi te tahua rereraʻa nā mua roa, nā reira atoʻa i te taime ʻiritiraʻa i te tāpoʻi. Nā teie auahi toʻetoʻe e te haumi e tāmarū i te faito ʻiriā o te manu meri. I roto i te tino o teie ʻāfata, tē vai nei 10 mau haʻapiharaʻa. Hōʻē haʻapiharaʻa mātāmua, nō te faʻaʻōhieraʻa ia i te faʻaʻaereraʻa i te tahi atu mau haʻapihaʻaraʻa. E piti nau haʻapihaʻaraʻa i te ʻaoʻao, nō te haʻapuʻeraʻa i te meri. E e vaʻu haʻapihaʻaraʻa i rōpū, nō te faʻaʻaereraʻa ia i te mau manu meri. Hou ʻoia vaiiho atu ai te tāpoʻi ʻāfata i pihaʻi iho, e hiʻopoʻa ʻoia ʻaita ānei rā te manu meri piʻihia te ariʻi vahine i roto i teie haʻapihaʻaraʻa. E ʻitehia tōna taʻa-ʻē-raʻa, ʻia au i te roaraʻa o tōna tino rāpae. Mea roa aʻe ia i tō te mau manu meri atoʻa. Nehenehe atu ra ia tātou e hiʻopoʻa i te rahiraʻa o te mau haʻapihaʻaraʻa i roto i te ʻāfata. Mai te peu ʻua ʻī te mau haʻapihaʻaraʻa i te manu meri, te auraʻa e ʻāfata manu meri ora maitaʻi ia teie. Mai te peu rā ē, tei raro aʻe mai te pae rahiraʻa haʻapihaʻaraʻa o tei ʻī i te manu meri, mea tiʻa ia ʻia faʻaʻaere-faʻahou-hia teie ʻāfata. E tātara te taʻata faʻaʻamu manu meri i te vairaʻa mātāmua, ʻia ʻōhie tāna ʻohipa i niʻa i te tahi atu mau haʻapihaʻaraʻa manu meri. Haʻapaʻo maitaʻi rā, mea faufaʻa ʻia haʻuti-marū-noa-hia te mau haʻapihaʻaraʻa, ʻia ʻore te manu meri ʻia pēpē. ʻIa oti, e tātara mai ʻoia i te mau haʻapihaʻaraʻa nō te hiʻopoʻa i te haʻapuʻeraʻa o te meri, nā reira atoʻa i te faito rahi o te reʻa tiare i roto, piʻihia pollen. Mai te peu ʻaita roa atu, e ʻaore ia faito haʻihaʻi roa te haʻapuʻeraʻa meri, mea tītauhia ia ʻia faʻatāmaʻa i teie mau manu meri. Te mau haʻapihaʻaraʻa nō rōpū, e mau vairaʻa ia te reira nō te faʻaʻōfaʻaraʻa i te mau manu meri. E nehenehe te mau ʻāpoʻopoʻo e vai māhorahora noa, e ʻaore ia e ʻī i te paia meri, piʻihia tītī pātoa, opercule. E nehenehe te taʻata faʻaʻamu manu meri e hiʻopoʻa i te faito rahi o te huero i ʻōfaʻahia e te ariʻi vahine, nā reira atoʻa i te faito rahi o te mau fanauʻa. Mai te peu e mea itoito te ariʻi vahine, nehenehe e parau, fātata te mau ʻāpoʻo atoʻa ia e ʻī iāna i te ʻōfaʻahia. E mai te peu rā ē, e ʻere ʻoia i te mea itoito, varavara atoʻa ia te mau ʻāpoʻopoʻo riʻi i te ʻōfaʻahia e ana, i niʻa i te haʻapihaʻaraʻa. Nō reira, mea faufaʻa rahi ʻia hiʻopoʻa maitaʻi, tei niʻa iho ānei te ariʻi vahine i te haʻapihaʻaraʻa, e ʻaore rā ʻaita. Te hōʻē ariʻi vahine tei tāpaʻohia, ʻōhie noa atoʻa ia ʻoia i te ʻiteahia. E ravehia te tāpaʻoraʻa i te ariʻi vahine mā te faʻaʻohipa i te hōʻē pēni taʻa ʻē, e ʻere i te mea ataata nōna. Hou ʻoe ʻa faʻaoti atu ai tā ʻoe hiʻopoʻaraʻa, ʻeiaha e haʻamoʻehia i te faʻahoʻi i te mau haʻapihaʻaraʻa meri mā te faʻatura i tō rātou vairaʻa i roto i te ʻāfata, e ʻa haʻapaʻo maitaʻi, ʻeiaha te manumeri ʻia pēpē, tae noa atu i te ariʻi vahine. Terā ia hoa mā, ʻua riro teie hiʻopoʻaraʻa ʻāfata manumeri nā tātou, e rāveʻa nō tātou i te ʻiteraʻa i te faito pūai, e ʻaore ia te faito pāruru o te nana manumeri i roto i tāna ʻohipa i te mau mahana atoʻa. ʻUa ʻite atoʻa mai tātou i te faito rahi o te meri, nā reira atoʻa i te faito rahi o te mau huero faʻatito, nō roto mai te mau tiare ānei, i roto i tōna vairaʻa. ʻUa hiʻopoʻa atoʻa mai tātou i te faito rahi e te faito maitaʻi o te ʻōfaʻaraʻa. Nā reira atoʻa i te manumeri rahi roa e piʻihia te ariʻi vahine. Tītauhia te taʻata faʻaʻamu manumeri ʻia tāpaʻopaʻo i tāna ʻohipa i roto i tāna puta ʻohiparaʻa. Nāna ia e faʻahaʻamanaʻo iāna i te mau ʻohipa atoʻa e au iāna ʻia rave, ʻia hoʻi mai ʻoia e hiʻopoʻa i tāna mau ʻāfata. Faʻaʻāpīraʻa i tāna mau meriterio tātaʻitahi ānei, faʻatāmaʻa i tāna manumeri ānei, te tauiraʻa i te ariʻi vahine ānei e te vai atu ra. Terā ia hoa mā, ʻua māramarama ia ʻoutou i teie nei te tereraʻa o te oraraʻa o te mau manumeri. Māuruuru i tō tātou fārereiraʻa, e ʻia ora na.